Priča koja ne počinje u školi nego u kući. Želim da vam ispričam jednu priču. Priču o mojoj prijateljici. Priču o djevojčici koja je rođena sa lijevom rukom jačom od desne, ali su joj godinama govorili da ta ruka nije ispravna. Ovo nije priča o školi. Nije čak ni o rukama. Ovo je priča o identitetu, o zbunjenosti, o djetetu koje je pokušavalo da bude ono što nije, samo da bi bilo prihvaćeno. Baka i pogrešna ruka. Moja prijateljica je bila jedina ljevoruka osoba u svojoj porodici. Niko prije nje, niko poslije nje. Njena baka iz vjerskih razloga branila joj da jede lijevom rukom, govoreći joj da se tako ne radi. Zamislite zbunjeno dijete za stolom, ruka joj instinktivno ide lijevo, ali pogled bake oštar, stroga opomena, ne tom rukom. Djevojčica je počela da skriva pokrete, da premješta kašiku u desnu ruku, da jede nespretno, sporo. I tako je prvi put naučila jednu lekciju. Moje prirodno nije prihvatljivo. Roditelji, strah od tuđeg mišljenja. Roditeljima je bilo čudno. Niko u porodici nije ljevoruk. Umjesto da se zapitaju kako joj pomoći, oni su pokušali da je isprave. Majka joj je govorila, kada kreneš u školu, ako budeš pisala lijevom rukom, djeca će te gurkati i ismijavati. Ta rečenica joj je odzvanjala u glavi. Ne zato što je vjerovala da je drugačija, nego zato što je prvi put osjetila strah. Strah da je nešto s njom pogrešno. Otac joj nikada nije dopuštao da se služi nožem. Svaki put kada bi krenula da odreže krišku kruha lijevom rukom, on bi joj ljutito oduzeo nož. Šta radiš? Posjeći ćeš se. Odrezat ću ja. Nije joj vjerovao. Ne zato što nije bila sposobna, nego zato što je koristila pogrešnu ruku. Tako je naučila drugu lekciju. Ne mogu sama. Neko drugi mora umjesto mene. Škola i zbunjenost dominantne ruke u školi je pokušala da bude desnoruka. Pisanje je uvježbala, slova je savladala, naučila je da skriva lijevu ruku, ali tijelo ne zaboravlja. Na času rukometa potpuna zbunjenost. Koju ruku da koristi? Koja je jača? Koja je dozvoljena? Prelazak sa ljevoruke na desnu ruku nije samo promjena ruke, to je promjena moždanih obrazaca. Nije znala gdje joj je centar koordinacije. Makaza je mrzila. Svakim rezom papir je klizio. Rez nije bio precizan. Tek kada je odrasla, sama je kupila makaze za ljevoruke. Roditeljima to nikada nije palo na pamet. Prvi put je osjetila olakšanje u tako banalnoj stvari. Jedan alat, jedno priznanje, jedna potvrda. Nisi ti problem. Matematika. Prvi put razumijevanje pisanje teksta desnom rukom je usavršila. Ali povući ravnu liniju, pa čak i 1 centimetar, bilo je gotovo nemoguće. Na času matematike često je koristila obje ruke. I jednom ju je nastavnik pitao. Zašto to radiš i kako uopšte uspijevaš? Objasnila mu je. Ja sam zapravo ljevoruka, ali pišem desnom. Nastavnik je bio fasciniran. Po prvi put neko nije vidio problem, nego sposobnost. Po prvi put je neko rekao bez riječi, ti si posebna. Taj trenutak joj je promijenio pogled na sebe. To dijete je prvi put osjetilo da biti ljevoruk nije ništa loše. Na času likovnog ista priča. Kist je gotovo uvijek završavao u lijevoj ruci. Nastavnica je voljela njene crteže. Rekla je da ima dar. Tu se nešto prelomilo, jer umjetnost ne trpi laž. Kada je slikala lijevom rukom, bila je slobodna. Kada je pokušavala desnom, bila je ukočena. Tijelo je znalo istinu prije nje. Psihološka analiza. Šta se dešava djetetu koje uče da potiskuje sebe? Dijete koje godinama čuje da je njegova prirodnost neispravna, razvija unutrašnji konflikt. Mozak i tijelo se razdvajaju. Javlja se zbunjenost identiteta, sumnja u sebe, strah od pogreške, pretjerana prilagodljivost. Ona je naučila da stalno skenira okolinu. Da pita, je li ovo dozvoljeno?
Takva djeca često postanu odrasli ljudi koji su savršeno prilagodljivi, ali duboko nesigurni, jer su naučili da njihova priroda mora biti korigovana. Preokret, povratak sebi. Godinama joj je trebalo da shvati. Nije problem u njenoj ruci. Problem je u tuđem strahu. Polako je počela da koristi lijevu ruku više. Posebno u situacijama gdje je potrebna kontrola, preciznost, intuicija. Shvatila je njen mozak ima dominantnu stranu. I da je cijeli život pokušavala da je utiša. Danas je ljevoruka osoba koja piše desnom rukom. Ali za sve ostalo koristi lijevu svoju dominantnu ruku. I znate šta je zanimljivo? Razvila je izuzetnu spretnost obje ruke. Postala je gotovo ambidekstralna. Ne zato što je to planirala, nego zato što je bila primorana. Šta ova priča zapravo govori? Ovo nije klasičan i dobar primjer odrastanja. Dijete ne treba da bude prisiljeno da se mijenja kako bi bilo prihvaćeno. Ali iz ove priče izlazi nešto važno. Priroda se ne može trajno potisnuti. Možete je odgoditi, možete je zbuniti, ali ne možete je izbrisati. Moja prijateljica je na kraju ostala ono što jeste. Samo joj je trebalo više vremena. I možda više hrabrosti nego drugima. Koliko djece danas pokušava da bude normalno? Koliko njih krije svoju prirodu zbog rečenica koje su izgovorene iz straha? Ako imate ljevoruko dijete, ne ispravljajte ga. Ako ste ljevoruki, niste greška. I zapamtite. Najteže bitke u djetinjstvu ne ostavljaju ožiljke na koži, nego na identitetu. Ali kada čovjek jednom odluči da bude ono što jeste, tada više nijedna ruka nije slabija, samo iskrenija. Ako vas je ova priča potaknula na razmišljanje, podijelite s roditeljem koji mora ovo čuti i ostanite uz nas za nastavak. Pretplati se. Ovo je kanal Treba da znaš. Tu smo zbog vas.